Bolesław Leśmian, Przemiany. Tej nocy mrok był duszny i od żądzy parny, i chabry rozwidnione suchą błyskawicą przedostały się nagle do oczu tej sarny, co biegła w las spłoszona obcą jej źrenicą, a one łepiej modrząc mknęły po sarniemu i chciwie zaglądały w światło chabrowemu. Mak sam w siebie wśród polnym wykrywszy bezbrzeżu, z wrzaskiem, który dla ucha nie był żadnym brzmieniem, przekrwawił się w koguta w purpurowym pierzu i aż do krwi potrząsał szkarłatnym grzebieniem i piał w mrok, rozdzierając dziób trwogą zatruty, aż mu zinąd prawdziwe odpiały koguty. A jęczmień kło z pragnieniem, zazłociwszy gęstem, nasrożył nagle złością zjątrzone ościory i w złotego się jeża przemiażdżył ze chrzęstem i biegł, kując po drodze ziół nikłe zapory. I skomlał i na kwiaty boczył się i jeżył, i nikt nigdy nie zgadnie, co czuł i co przeżył. A ja w jakiej swą duszę sparzyłem pokrzywie, że pomykam ukradkiem i na przełaj miedzą. I czemu kwiaty na mnie patrzą podejrzliwie, czy coś o mnie nocnego wbrew mej wiedzy wiedzą. Com czynił, że skroń dłońmi uciskam obiema, czym byłem owej nocy, której dziś już nie ma. Łąka 1920. Bolesław Leśmian, Strój. Miała w sadzie strój bogaty, malowany w różne światy, że gdy w nim się zapodziała, nie wędrując, wędrowała. Strój koloru murawego, a odcienia złocistego, murawego dla murawy, złocistego dla zabawy. Zbiegły się na te dziwy, aż 100 planetników otoczyli ją kołem, nie szczędząc okrzyków. Podawali ją sobie z rąk do rąk jak czarę, pójmy duszę tym miodem, co ma oczy kary. Podawali ją sobie z ust do ust na zmiany, słodką wargą potłoczyć taki krzew różany. Porywali ją naraz w stóp jeszcze od zawieje, dzieje się w tobie to samo, co i w nas się dzieje. Dwojgiem piersi ust głodnych karmiła secinę, nikt tak słodko nie ginął, jak ja teraz ginę. Słap jeszcze tak oleją, dreszcz z dreszczem się mijał, nim jeden wypił do dna, już drugi nadpijał. Kto oddawał, dech chwytał, a kto brał, dech tracił, a kto czekał za długo, rozumem przypłacił. Sad oszalał i stał się nieznany nikomu, gdy ona jeszcze mdlejąc wróciła do domu. Miała w oczach ich zamęt, w piersi ich oddechy i płonęła na twarzy od cudzej uciechy. Jakiż wicher warkocze w świat ci rozwieruszył, ach to strzelec po strzelec w polu mnie ogłuszył. Co za dreszcz twoim ciałem tak żarliwie miota, śniła mi się wśród lesiu burza i pieszczota. Macię płacząc wyklęła, ojciec precz wyrzucił, siostra łokciem skarciła, a brat się odwrócił. A kochanek za progiem z pierścieni ograbił i nie było nikogo, kto by jej nie zabił. I nie było nikogo, kto by nie był dumny, że ją przeżył, gdy poszła wraz z hańbą do trumny. Tylko Bóg jej nie zdradził i ślepo w nią wierzył i przez łzy się uśmiechał, że ją w niebie przeżył. Ty musisz dla mnie polec na śmierci bezgłowiu, a ja muszę dla ciebie trwać na pogotowiu. Ty pójdziesz tą doliną, gdzie ustaje łkanie, a ja pójdę tą górą na twoje spotkanie. Ty opatrzysz me rany, ja twych pieszczot ciernie i będziem odtąd w siebie wierzyli bezmiernie. Miała w trumnie strój bogaty, malowany w różne światy, że gdy w nim się zapodziała, nie wędrując wędrowała. Strój koloru murawego, a odcienia złocistego, murawego dla murawy, złocistego dla zabawy. Łąka 1920. Bolesław Leśmian w malinowym chruśniaku. W malinowym chruśniaku przed ciekawym wzrokiem, zapodziani po głowy przez długie godziny, zrywaliśmy przybyłe tej nocy maliny, palce miałaś na oślep skrwawione ich sokiem. Bąk złośnik huczał basem, jakby straszył kwiaty, rdzawe guzy na słońcu wygrzewał liść chory, z łachmaniałych pajęczyn skrzyły się wisiory i szedł tyłem na grzbiecie jakiś żuk kosmaty. Duszno było od malin, któreś szepcząc rwała, a szepnarz tylko wówczas nacichał w ich woni, gdym wargami wygarniał z podanej mi dłoni owoce przepojone wonią twego ciała. I stały się maliny narzędziem pieszczoty, tej pierwszej, tej zdziwionej, która w całym niebie nie zna innych upojeń oprócz samej siebie i chce się wciąż powtarzać dla własnej dziwoty. I nie wiem, jak się stało, w którym okamgnieniu, żeś dotknęła mi wargą spoconego czoła, porwałem twoje dłonie, oddałaś w skupieniu, a chruśniak malinowy trwał wciąż dookoła. Łąka 1920. Bolesław Leśmian,
dziewczyna. 12 braci, wierząc w sny, zbadało mur od marzeń strony, a poza murem płakał głos, dziewczęcy głos zaprzepaszczony. I pokochali głosu dźwięk i chętny domysł o dziewczynie i zgadywali kształty ust po tym, jak śpiew od żalu ginie. Mówili o niej łka więc jest i nic innego nie mówili i przeżegnali cały świat i świat zadumał się w tej chwili. Porwali młoty w twardą dłoń i jeli w mury tłuc z łoskotem i nie wiedziała ślepa noc, kto jest człowiekiem, a kto młotem. O prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze, tak waląc w mur 12 brat do 11 innych rzeczy. Ale daremny był ich trud, daremny ramiąc sprzęg i usił, oddali ciała swe na strwon owemu snowi, co ich kusił. Łamią się piersi, trzeszczy kość, próchnieją dłonie twarzy bledną i wszyscy w jednym zmarli dniu i noc wieczystą mieli jedną. Lecz cienie zmarłych, Boże mój, nie wypuściły młotów z dłoni i tylko inny płynie czas i tylko młot inaczej dzwoni. I dzwoni w przód, i dzwoni w spak, i wzwyż za każdym grzmi nawrotem, i nie wiedziała ślepa noc, kto tu jest cieniem, a kto młotem. O prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze, tak waląc w mur 12 cień do 11 innych rzeczy. Lecz cieniom zbrakło nagle sił, a cień się mrokom nie opiera, i powymarły jeszcze raz, bo nigdy dość się nie umiera. I nigdy dość, i nigdy tak, jak tego pragnie ów, co kona. I znikła treść, i zginął ślad, i powieść o nich już skończona. Lecz dzielne młoty, Boże mój, mdłej nie poddały się żałobie, i same przez się biły w mur, huczały spiżem same w sobie. Huczały w mrok, huczały w blask, i ociekały ludzkim potem, i nie wiedziała ślepa noc, czym bywa młot, gdy nie jest młotem. O prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze, tak waląc w mur 12 młot do 11 innych rzeczy. I runął mur, tysiącem ech wstrząsając wzgórza i doliny, lecz poza murem nic i nic, ni żywej duszy, ni dziewczyny. Niczyich oczu ani ust i niczyjego w kwiatach losu, bo to był głos i tylko głos, i nic nie było oprócz głosu. Nic tylko płacz i żal, i mrok, i nieświadomość, i zatrata. Takiż to świat, niedobry świat, czemuż innego nie ma świata. Wobec kłamliwych jawnie snów, wobec zmarniałych w nicość cudów, potężne młoty legły w rząd na znak spełniony godnie trudów. I była zgroza nagłych cisz, i była próżnia w całym niebie, a ty z tej próżni czemu drwisz, kiedy ta próżnia nie drwi z ciebie? Napój ciernisty, 1936. Bolesław Leśmian, Znikomek. W cienistym istnień bezładzie Znikomek błąka się skocznie. Jedno ma oko błękitne, a drugie piwne, więc raczej nie widzi świata tak samo, lecz każdym okiem inaczej i nie wie, który z tych światów jest rzeczywisty zaocznie. Dwie dusze tai w swej piersi, jedna po niebie się włóczy, druga na ziemi marnieje. Dwie naraz kocha dziewczyny, ta czarna snu wieczystego na pamięć barwnie się uczy, ta jasna całun powiewny tka dla umarłej doliny. Którąż z nich kocha naprawdę? Złe ścieżki, głębokie wody, urwiska nawoływania i znikąd żadnej pomocy. I powikłane od lęku, w mrok pierzchające ogrody, a w dłoniach nadmiar istnienia, a w oczach okruchy nocy. I mgła na ustach dziewczyny, rumianych marzeń rozgrzewką, a kwiaty wzajem się widzą, a zgony wzajem się tłumią, Znikomek spożył kę z nieba i mięsza złotą montewką, cień własny z cieniem brzuskilku, a brzozy śnią się i szumią. Napój ciernisty, 1936. Bolesław Leśmian, W czas zmartwychwstania. W czas zmartwychwstania Boża moc trafi na opór nagłych zdarzeń. Nie wszystko stanie się w tę noc według niebieskich wyobrażeń. Są takie gardła, których zew umilkł w mogile bezpowrotnie. Jest taka krew, przelana krew, której nie przelał nikt dwukrotnie. Jest takie próchno, co już dość zaznało zgrozy w swym konaniu. Jest taka dumna w ziemi kość, co się sprzeciwi zmartwychwstaniu. I cóż, że surma w niebie gra, by nowym bytem świat odurzyć? Nie każdy śmiech się zbudzić da, nie każda łza da się powtórzyć. Napój ciernisty, 1936. Bolesław Leśmian, Trupięgi. Kiedy nędzarz umiera,
a śmierć swoje proso, sypie mu na przynętę, by w trumnę szedł boso, rodzina ze swej ofiarnej rozpaczy korzysta, by go obudź na wieczność, bo zbyt jest ciernista. I grosz trwoniąc ostatni, dla nóg nie do łęgi, zdobywa buty z łyka, tak zwane trupięgi. A gdy go już wystroi w te zbytki żebracze, wówczas dopiero widzi, że nędzarz i płacze. Ja, poeta, co z nędzy chciałem się wymigać, aby śpiewać bez troski i wieczność rozstrzygać, gdy mnie w noc okradziono, drwię z ziemskiej mi tręgi, bo wiem, że tam w zaświatach mam swoje trupięgi. Dar kochanki czy wrogów chytra zapomoga, wszystko jedno, w trupięgach pobiegnę do Boga i będę się chełpliwie przechadzał w zaświecie, właśnie tam i z powrotem po obłoku w grzbiecie. I raz jeszcze i nieraz, do trzeciego razu, nie szczędząc oczom Boga, moich stóp pokazu. A jeśli Bóg cudaczną urażony pychą, wzgardzi mną jak nicością, obutą zbyt licho, ja gniewny, nim się duch mój z prochem utożsami, będę tupał na niego tymi trupięgami. Napój ciernisty 1936. Bolesław Leśmian, do siostry. Spałaś w trumnie snem własnym, tak cicho po bosku. Nie wiem, czy wszystkich naraz pozbawiona trosk. W śmierci taka zdrobniała, niby lalka z wosku. Kocham ten ubożuchny, ten zbolały wosk. Trup jest zawsze samotny, sam na sam z otchłanią. A właśnie ja, twój brat, suknię tobie sprawiłem, za dużą i tanią, suknię na tamten świat. W każdym zgonie tkwi zbrodnia, co snem się powleka, chociaż zbrodniarza brak. Wszyscy winni są śmierci każdego człowieka, o tak na pewno tak. Winnych wskazać potrafię i nikt się nie broni, i ten, i ta, i ów, i ja sam, ja najbardziej, choć wiem, że i oni, i ja, i oni znów. Wina wszystkich na oku, milcząca zbiorowa, a my mówimy los. Niech od złego Bóg żywych i zmarłych zachowa, módlmy się o to w głos. Tak się lękam, że jesteś wciąż głodna i chora, że złą otrzymam wieść i że przyjdziesz za grobu któregoś wieczora i szepniesz daj mi jeść. I cóż wtedy odpowiem, nic mówić nie trzeba. Niech mówi za mnie Bóg. Siostro, już w całym świecie nie ma tego chleba, co by cię karmić mógł. Trumna twoja spoczęła w ciężarowym wozie, pamiętam nudny wóz, a była niedorzeczność i drwina w tej zgrozie i był nieludzki mus. Bałem się, że cię żywcem oddamy mogile w złym letargicznym śnie. I ktoś wtargnął do wozu i rzekł, że się mylę i uspokoił mnie. Czekałem, aż wóz ruszy, by wlec cię do miasta. W skwar słońca skrzypnął wóz, drgnęła trumna, a była godzina 12, żelazny zagrzmiał kłus. I sam nagle w tym słońcu musiałem pozostać. Patrzyłem szyną w ślad, świat się zmniejszył na zawsze o twą drobną postać i zmalał cały świat. I myśl wątła do mojej wsnuła się żałoby, niby pajęcza nić. Myśl, że nie ma na świecie tak drogiej osoby, bez której nie można żyć. Noc przy zmarłych spędzona nazywa się pusta, brak tego, o kim łkasz. Zgniją oczy i wyraz tych oczu i usta. Śmierć patrzy w kość, nie w twarz. Wiem, że gnijesz nabożnie i że wśród ciemnoty pośmiertny dźwigasz krzyż. Lecz nie śmiem do podziemnej zaglądać Golgoty, by sprawdzić, jak tam śpisz. Trup trzeźwieje, wyzuty z krwi i upojenia, już złudzeń ani krzty. A może Bóg omija twój zgręz bez imienia i nie wie, że to ty. Boże odlatujący w obcy dla nas strony, powstrzymaj odlot swój i tul z płaczem do piersi ten wiecznie krzywdzony, wierzący w ciebie gnój. Napój ciernisty 1936. Bolesław Leśmian, Eliasz. Fragmenty. Wziął go wicher i uniósł na ognistym wozie. Leciał rozzuchwalony w powietrzu i w grozie. Płaszcz swój zrzucił na ziemię, by z wyżyn rozstania płaszczem ziemi dosięgnąć na znak pożegnania. I odtąd już go nigdy na ziemi nie było. Świat i zaświat i dusza, śmierć i nieśmiertelność. Wszystko zbladło, zmarniało w wyżynnym wspomnieniu. Jak sen, co śnić się nie chce, a śni się wbrew chceniu. A właśnie uwikłany w czepliwym obłoku trup anioła przelatał z bielmem śmierci w oku. Dziwny zdał się w pobliżu ogrom tego ciała
i małość pustej śmierci, co w nim wciąż malała. Skrzydłami się w pozgonny żal nad sobą śnieżył, coraz wyżej ulatał, coraz wyżej mierzył. Stąd już blisko do Boga, już Eliasz zobaczył, jak Bóg smugą świetlistą w chmurze się zaznaczył. Oczom była dostępna tej smugi połowa, resztę blednąc zgadywał, a Bóg rzekł te słowa. Chcę ci wyznać to, czego nie wyznam nikomu. Świat mój mija się ze mną, źle mi w moim domu. Mogłem niegdyś przymusić nicość jeszcze młodą do uśmiechu w mrok inny, mrok nie był przeszkodą. Gdybym dał inny rozkaz, innych snów narzędzie, czy byłoby inaczej niż jest i niż będzie? Śniłem o tym, rzekł prorok, i posłuszny słowu, śniłem, powtórzył ciszej, a Bóg mówił znowu. Życiem tworzył, tak właśnie, nieodparte życie, na gwiazdach na dnie jezior, na pagórów szczycie. W lwich paszczękach, w kłach wężów i w snu poza wzroczach, w jamach krecich, w łzach ludzkich i w wargach i w oczach. Nawet w miazgach padliny, w tumanach bez treści, jeszcze coś się mocuje, krząta i szeleści. Cóżem jeszcze mógł czynić, jaką wybrać drogę? To wszystko, twór skończony, nie nad to nie mogę. I głos rozległ się echem i zamilkł niebawem. Eliasz głosu Bożego słuchał mimo pławem. Ale biegu nie zwalniał, smugo szepnął, smugo. Niech cię z chmur tym imieniem wygarnia mnie długo. Nim zgaśniesz, a gdy zgaśniesz, znowu powiem Boże. Nie wiem, gdzie twoje brzegi, a gdzie moje morze. Lecz wiem, żem policzony pomiędzy twe ptaki. Chcę lecieć w twoją przyszłość, odaj mi lot taki. Zaiskrzyła się smuga i mrok bez oporu przyjął skrę, coś błysnęło w pamięciach przestworu. Lecz nastała ta cisza, co nic nie pamięta. Słychać było, jak czas się po gwiazdach wałęta. I rzekł Bóg, chciałbym ciebie zachować zazdrośnie, mym niebiosom spójrz, wszechświat ma się już ku wiośnie. Eliasz z wozu wynurzył swą pierś i urwiście, zwis nad głębią i dłonie, wprzód rozwiał jak liście. I tak trwał, niby nagła mroków u roślina, co pnączem swego ciała w bezmiary się wspina. I wargami zmacawszy chód gwiezdnych przezroczy, do Boga wzwyż i na wprost mówił w cztery oczy. Tak mogło być inaczej, słowa śmiesznie złote. Dla zbłagania ciemności chcę iść w tę innotę. Chcę być tam, gdzieś nie bywał, chcę walczyć sam na sam. Niech czuję, że zwyciężam lub wiem, że wygasam. Chcę wzburzoną swobodą przekroczyć mą dolę. Puść mnie tam w bezbożyznę, puść na wolną wolę. Postroń wszystko, co było, nie poskąp mi lotu. Już z tobą, już bez ciebie, nie żądaj powrotu. Smuga zgasła i Eliasz wziął jej zmrok za zgodę. Wiatr pobruździł głąb nieba, jak jeziorną wodę. A on pędził na oślep i zgasłą ominął. Wolny Bogu zbyteczny, sam teraz popłynął. Wyżej i niebezpieczniej w ten zmierzch ponadniebny, gdzie już nie ma stworzenia i Bóg niepotrzebny. Wszechświat skończył się, w oczach niby gwiazd utrata. Utkwiła mu ta nagła skończoność wszechświata. Zmógł się z lotem ostatnią swych pragnień bez siłą. I odtąd już go nigdy w wszechświecie nie było. Wóz się zachwiał, skryje go, niby ślepie wilcze. Lśniły, przejrzawszy na wskroś zamysły tubylcze. I spełniło się. Eliasz czuł przez jedną chwilę, że spełniło się właśnie i czuł tylko tyle. Pochłonęła go drętwa i pilna ciszyzna. Wiedział, że Bóg daleko, że nic mu nie wyzna. Dreszcz lęku w nim zanikał raz jeszcze i wstrząsnęły nim obce ciało przeciw dreszcze. Czekał do jakich mroków, pierś chętnął do łoni. Dłoń wyciągnął w niewiedzę, lecz minął czas dłoni. Rozwarł oczy. Czas oczu minął niepochwytnie. Już nie było błękitu, więc trwał bezbłękitnie. Dróg nie było, więc drogi na pewno nie zmylił. I z wozu gasnącego w bezświat się wychylił. By stwierdzić jasnowidztwem ostatniego tchnienia, możliwość innej jawy niż jawa istnienia. Napój ciernisty 1936. Bolesław Leśmian, com uczynił?
Com uczynił, żeś nagle pobladła? Com zaszeptał, żeś wszystko odgadła? Jakże milcząc poglądasz na drogę? Kochać ciebie nie mogę, nie mogę. Wieczór słońca zdmuchuje rozniętą, nie te usta i oczy już nie te. Drzewa szumią i szumią nad nami, gałęziami, gałęziami, gałęziami. Tęci jestem, co idzie doliną, z inną, Bogu wiadomą dziewczyną. A ty idziesz w ślad za mną bez wiary, w łez potęgę i w oczu swych czary. Idziesz chwiejna, jak cień, co się tuła, wynędzniała, na ból swój nie czuła. Pylną drogę zamiatasz przed nami, warkoczami, warkoczami, warkoczami. Dziejba Leśna, 1938. Bolesław Leśmian, Skończoność. Tyle nam pieszczoty, co dla czworga rąk, a ty zmierzchu złoty, konaj w pośród łąk. Jedna dal w błękicie, ale różna łódź. Trzebaż było życie z ową dalą skuć? Późny wieczór stroni od zielonych brust. Dłoniom zbrakło dłoni, ustom zbrakło ust. Szczęście, co od słońca wzięło czar i kres, dobiega do końca, unikając łez. Oto zlękłe ciało, oto gwiezdny kurz. To, co stać się miało, niech się stanie już. Dziejba Leśna, 1938. Bolesław Leśmian, Mrok na schodach. Mrok na schodach, pustka w domu. Nie pomoże nikt nikomu. Ślady twoje śnieg zapruszył, żal się w śniegu zawieruszył. Trzeba teraz w śniegu wierzyć i tym śniegiem się ośnieżyć i ocienić się tym cieniem i pomilczeć tym milczeniem. Dziejba Leśna, 1938.